Okwiruka oko kwambara City Marathon oko murundi gwa kabiri kwatandikira hacikari cyo mugabe ecyamugaba omurika mukozi aho abirukya bakwetabamo babana birukire horro yo kutungura ebyo burambuzi nebyo buhangwa bwa Ankole. Ndio msidi konkanija kwagira Ankole explore Ankole. I've come nija ku exploringa kurambura Ankole kureba oburungi bwayo obwiga bwayo. Twa ezura yagwa konkati yatuzibira twaguza muntu yiruka batamizi gatiyamba ku hydratinga kandi tukaguma tuyina amani go guza muntu yiruka. Abiruke biruka kilomita 21 10 hamwe n'itano kandi babana barabo mihanda erimo bypass nko Konjero Andros nendijo batyo bagaruka muri kamukoza hacikari. Itwenkaba Skylight nsagumza mu supporting marathons muri Uganda, nsagumza mu supporting domestic tourism mu Uganda, twenda munya Uganda amanye turunzi etiji Uganda ine akwantu manyangu tourism nemwe ahakiri kusingayo okurete sente nyinjo mu ihanga kandi kiri kuyamba omukugorowinga GDP. So mazima twashemererwa kandi no kucyanga ngo twantwirukira ekintu cyo mugasho kutambuza no kureba ngo twamanyisa abantu bona ngo Ankole eriyo kandi nejumera ekinamani kandi byo kurinda ibyo buhangwa no kwiza tukagira ihanga nanka Ankole yitu tukaguma matuizuka abantu bandize emitwale cyo batwalizemo. Okwiruka kwabakushagikirwa ba Explore Ankole bakwatanise na Ministry y'ebyo burambuzi n'ebindi bitongore kandi noko kwija kugumana kubaho buri mwaka. Ndi Edwin Ram ahabwa TV West agacencuire.